Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi teke wan waka go luku den wookoman fi en na Communicatiedienst Suriname, CDS. Na tapu di den wooko 26 dei fu januari di pasa de. Ala anga ala a taki anga den wookoman, a taki a piisii seefi seefi anga a fasi fa den wookoman e du den wooko. Ma wan pisi de ete, den mu meke moiti fu den kon anga nyunsu fu a beleid fu a regering moo taanga taanga. A libi makandaa mu sabi ibii yuu, ibii ten san a regering e du. Da den meke moo taanga moiti na a pisi de. Ma den e du den wooko bun, na so gaan lanti e piki kon de. A regering fu Saanan, gaan lanti, den teke a besloiti taki den o opo den moni di den e yeepi pootiman anga en a ini a kondee ya so. Bigin fu 1 maart fu a yali ya so, da ala den moni ya o go a tapu. Den sama di e kisi gaansama moni, dati na AOV, da pe fu 1000 kolu den o go e kisi 1250. Den sama di abi beperking, den sama di abi mankimanki, den di e kisi 750 SRD, bigin fu 1 maart, da den o kisi 1750 SRD. Soseefi tu, den sama di e kisi pootiman moni, te anga now den e kisi 1000 SRD, dan fanafu maart den o kisi 1250 SRD. A BTW, belasting toegevoegde waarde, dati na a nyunyun sowtu consumentenbelasting di gaan lanti wani tyai kon. Gaan lanti e piki taki na wan bunbun sani fu yeepi seeka a monitoli fu gaan lanti a ini a kondee ya so. Na so na tapu di den wooko 26 dei fu januari di pasa de, dan a fiscaal jurist Masaa Roy Reiger holi wan presentatie gi a regeringsraad pe a soi den na tapu taki a BTW na wan belangrijke sani fu yeepi gaan lanti fu fende moni poti a ini lanti kasi fu den sani di lanti wani du a ini a kondee ya, fu den sa abi moo moni fu du den. Na wan belangrijke sani fu du, en na wan sani di gaan lanti mu du. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.